Ӏумар ибн ХаттӀаб гӀалат ваьнна ма вац, цо кӀалхьаьдац. Фарукъ яхаш Дала цӀи тилла, я АллахӀ, Ӏумар, хьа меттала ма доссий ер Къуръан-м Ӏа, пайхамаро яхар яхаш. Я РасулаллахӀ, иштта бакъахьа дийцарий вай цо оалаш, Дала хьаде оалаш. Кхоъ, диъ, пхиъ случай, я Ӏумар, ер-м хьа меттала гӀолла ма доссий ер-м Ӏа, яхаш, иштта. Е Ӏумар дийна мел волаш йолча заман чухь бусалба дина хӀама тӀадоагӀаш доацаш, крепость шоана яр, карт шоана яр. Ӏумар дӀачуваьннача улица чай тӀа Ӏедахьача. Цу улица чай тӀа Ӏедахьача. Юхе хьатӀаденар ламаз кегаде меттале, из дӀачуваьннача метташка, цу районе шайтӀа дац. ДӀадакхайда лоам хьалбоаккхалуш низаш долаш да жинаш. Пайхамаро йоах: адамашта юкъера къонахий, жинашта юкъера къонахий вӀашагӀкхийтта, цо царна кӀалкхетарга латте хьо, аьлар жино. Латте, аьлар цо, Ӏадиттар жин, йоах. ТӀаккха массане йоах: Ӏумар варий из? ТӀаккха кхы вий шоана юкъе, йоах. Ӏумар воацаш. Варий из, Ӏумар воацаш, малагӀа вар кхы жин Ӏадатта? Хьа иштта, мичахьа луш ба царна из? Даьлах тешара Дала хьатӀаденна жинашта юкъе луш да уж царна.